Yamrok Trust all Tripura artists tay TSF ni bising tay Omorpur Tingoria kamio Sengri kutung eba blanket bakna ni bagi seng phailajak iko chotto iko local ni chini takhok rok tongoro seng jotto tabuk nugui tongo iko naidi sek khatung khaja khlaioi prakhas rangai sengbai baksa sengno chubana phaimani iko agulini phaimani phungni simi lenglaijak iko TSF ni Susmita Daborma binin kami hingkai Bisramganj amsaini tebo nuknai sini jadu kolijar sapkereng Onil Daborma Sadhana Riang Noni Gopal Usad Daborma tai malkung bisingo tonggo Sorgosri tai Rumi Murasing tai Parmita Riang Norok sabono tamo sanamosong abase sadi Nego nasi de teitorei nok tamong tilombai nok baikin Practice and TSF.ซึ่งภายในค่ะนอกจากนั้นก็ประคับประจังค่ะนั่นก็ที่นี่จอตัวที่นี่ที่ประหัสที่นี่ก็บริสุทธิ์สมัยกลางดอกบ่ที่นี่เราภายชอบไปค่ะที่นี่ตัวสาวิยาให้พานอนเราไปมาหลายอย่างที่นี่ภายเลยเราหนุกนาที่นี่เราชอบกลางบุคคลมีดาริยังasli tongka. Taya yang lo kamera khai tong mesin tak kemani. Bawa sukses. Ayang tei kharoksa kisah kupur tumzak. Bawa hanggang kai. Rumi Murasing sukses. Hanggai tiari madam youth society. Borong ni adong songroma bang koyo yang asuk kaya asuk nani bagai sini yang asuk kaya kampung yang asuk nani bagai hingkai sing tabuk sini pandano bus kanggo segang bitalang aku bitang nasi wano hingkai tabuk sini bus kanggo kok saya kenal wano ini orang भाई शौक में नहीं भाई के शौक क्या तम नहीं बाकी भाई क्या को किसान आ रहा है ना ये आमरो ट्रस्ट में फाउंडर बोरंग मनang सार सोबिर कुमार दे बोरमनो वजह नहीं है दिवर कहम जतो ना ini oh kamlai am sayo kamlai kan kamu kamlai am sayo kayai lama kimpro senot idol lai sini ono khungni sini takhok sunile sen khok tui sen kha ani sabai thang tai sini je phainai rokni akhab lai kai khakam ja tauni bagi ke sen tini je sokpai mani abo kok thisa bai sini hamzak ma tongmani bagi seseng tini norong harus sokpai sen khanaka Tripura ganangai kebang ma jaga pilom kha tini ajarawo seng norong harus seng phaimania lam kesal wansogi phaikai sini bakha sini tongphano sini yaksuk yang ni ma phayo yaksuk yang ni bagai seng ajara seng phaimania phiaba ajara ni
kok thai rok no wan se goi si horoi news rogo paper rogo no goi sini bakha belai ke khakamani phayu tangai hingke seng jotto no boma bosan seng ke buina ang tong kha yang sotor pasingo norok tong kha mor pasingo hai pano kusuk saka tongnai seng tini chongkha norok bai malainya ni bagai tei khatong khaja khlaiai norok jora kabang ma nasingai tongmani aboni bagai si belai ke seng khatong khaja ma tongo tini norok no ri kutong je bakna phaimani obo bahai ke bakna ni phaikya seng boroni mankha a kok rok no seng tini kisa salainai aboni loge ang belai ke hambai mari wo all tripura artist tripura hani jotto sap kereng masak kereng jotto phainai tai abono karai tsf kabang ma boroni samki oi sentino rok phaija te yam rok tras tinge norok na hamjak ma si baya par lam kesal phano sini bakha jesa kono sam phun seng norok be malainya ini tini o jorao seng no sini takhu bukhu rok kesap nai rok o joran ke borok ni season mai boroi mai rana ni jora hai o jorao no borok koksa kok nai bisani bage borok aji oi narak mani jora piaba o jora no borok ani takho ani bukho ani ama babu rok ni bagai sentini tangi malaya nang nai borok thai aboni bagai phaite seng pal khaiseng borok ni ba ya pa parwana okhani takhura phaite beja tolora okhani takhura phaite beja tolora tangme phaika phaite jata जो खाइबे नि बाङै फाइबे नि बाङै बेलाय बेलाय के बरनो खागो sang मते हामबाय माया फेर एके तबक जों सुबासु रवानी थाइमानि मानैनो जों तब हियाली माहसदि बनो सिनि मानै डिस्ट्रिब्युट खाइनि दिगे थांनायसिनाय Mokai tu tin goria, obon isi sekang komlai o habui felekha, arobo je chukti, Yamrok Trust, All Tripura Artists Association, tai TSFD bakhakti, salu kisah sekang, eba talsa talri sekang, jeng Twitter mani derawo klaijak chini borok no kisase chubai da mano hne chaitok lai no hayapri rom lai mani tiri oro
Ciri Yamrok Trust ni founder Baram Gerang Macang Subi Debor Masar Ayang Buskangona Ajubi Tonggo Sagno Kisah Siri Murunani Bagi Koine Tai Berigana Ajubi Tonggo Ciri Risapi Botol Dokni Ri Korok Sabalai Nok Kurungku Risapna Kurung Bukuk Sadhunaria Bono Bupin Siri Murunani Bagi Kopokne Gana Ono Atuksa TSF ni Adongsu Baram Gerang Zir Susmita Deborma Bono Bokoine Ini Siri Murunani Bagi Te Koroksa Gana Otongo Ciri Takuk Risap Mungkurungku Takuk Nani Gopal Deborma Nah, itu bus kanggo lain tunggu ciri takuk Manik Deborma Risap Naik Kurung Te ciri yang tunggu ciri takuk Oni Deborma Bujadu Kulijani Belakino Risap Mungkurungku Koroksa no Lab Sagani Jora Kurung Abri Bagi Angkisa Short Case Hawi Tunggu Ayam te Koroksa Basa Zak Tunggu Ciri TSF ni te Koroksa Adong Ashish Small Shop Mo haike jeng gabang ma tongo te borok sok paya ko ciri bus kanggo tongo ciri resap mungkuring kuk tabuk ni omol ni bukuk Rumi Murashi bukuk Rumi na kisa siri murani pakai koinai te logiwo komlai ni ciri gabang ma jeng cubana ni faidai ajakani takuk songno mo balai kena hambai te logiwo norok oro tinggoriani ciri amarok babarok Tiari Mairang Youth Society ni joto adong songno bo belai da hambai jungna asuk cara tun phaika tei borok jungna tui tul nai tei yang ni amchai di tingguri amchai ni joto amarok babarok rang sakni takhu bukhu norok boram gerang juksok norok joto no belai kheno hambai jora belai kheno khosorjak abri bagi kolok kuk jeng kok salai mangla haifano kisasa samani bisingti phano chini hamjak mungno norok Bekha kuar bai yasak jadi tamli humale khoroksa borokno dini thakchuk jak khlaiye chubanani abuni chiri asuk yak kolok kuru abuni bagi jeng je pariti je mansak jeng chaitok laikha chini hamjak mungno chini hamjak ya pharmani noro yasak jadi tei sabrumbrut no jeng kaham khe tonglai man laithu Koroksa cobai man laithung abono jeng wan suk laide chini faidai chini cerai ketal dokno sikla sikli dokno kok kaham wan suk mung kaham thirang kaham te faidai halo jeng mohai kabang ma dera mungo klai phano jeng ajagani yakni kate man nate abo haike jeng chini bakhano sinami tisanani nangnai abo jeng okraro tongnai rok je guardian tongnai rok yakheba je jakra rok abo chili cerai rok no phurungui tisanani nangnai jeng rangri gurui chana mai gurui nok nukhung gurui abo baiya chili bukhasi gunang nangnani nangnai jeng kisisa phano chawano abono jeng bagui chalayano kisisa phano jeng tongthokmung share khai nalayano eba baglayano abono chini bosongni eba chini to pharokni naharmung nangnani ungthun norok jotono belai kheno hambai te norok bithani kaisa koimong chini ok isasa choba manino norok kha kupur bai yasakdi te Yamrok Trust All Tripura Artists Association te TSF ni ingri norok no je yapharmani abo norok ni thani te chini khau mukumu ingri tongroknani ungthun norok jotono belai kheno reja khulumung yaphari te jotono hambai yaphari kisasa kok samani orono mothaksini tabuk naseng chini ri kutung baglainani phasingo thangnai yangni adong je chungno chubanai ro tei ojagao tongsoknai tinggoriani joto chini adong sokno koinai borokno chungno chubanani bagui tei borokni bumuni list no rukino tinini ori kutung bagsaknai borokno koinai yango phaidani bagui please jotono hambai kami Tingguriya pala. koro je flatung pro norok tam boma hai problem rong laika Sing kabang problem kuna ha.
tui asake toi phaiga sa lip ke phaiga su bal sumar bia tuma khaine jeng sa sarang ma jo toni je no bai ka jeng oro ja je tabu ta oro no ni brai tong bebak bai jang ma jo toni ni jeng school go ma tong bai kha 20 din ka bai kha Enggak tahu sejauh itu government ini ke kuno help rok dah mana tentang help rok. government ni thek je ma jeng sarona thi tong lai pro ma lai ge gam sarok ma lai ge sajak mai ma lai ge bo hai ne ka government ni bai te ba ni sajak mai dum Enggak nok baik zaman ini nok rok angin dari Afrika. nok bai jang man ke seng tak jora nok ma ya ko ha ko ne je government ni hoi te khama wa ni seng 20,000 lang le haro jak lai le ha seng bo ni ba dai te mung sa seng khos kre khata 20,000 le seng haro jak lang ha government ni hoi te ge bo dai te ya khata Besok family rok na besok. Oma hai dukul dulu sahau kalian ni. mà ông bồi hiểm liền cái từng ở chỗ tôi đi school tin cái high school nó tổng lại phải là cái số mà thì cái tổng ấy जे para boro ro health khai kha जे para ro khai là ha जे school ni boro ro khai bi chno suba ro lại phải là cái dal khi sori ro sa bi cái nó cái sát cái sức gặp lại cái tổng nó ở ra cái là từng cái phi lại thang lại là school trở lại rồi có để quan nào ge belai na hambai jengno jara rawani bagai jeng to sala bhai ni kom tongmani ne hambai ne ihi jora jotoni ne keseba hage ne yang gei kisa leri thangla ha hene pila no norno na karsano jeng kisa le ke sampai ni bagai hai pano jengno norong amsake bukha kwar bai hamjagai le ke sampai pano ihi asa bor kawang ma khara mani belai na bukha khata thung Kisah jodoh palbak sekian faktor besi berbuka serangnya dalai geram jodoh. Baik, omo puila kita saya kenal sebenarnya. Omo nanti inisiatif nana ingin sini sehari nebus kanggo game ratu ijak. Bo ni bagai sih sok kali lego do. Bo sini orang jaga ni omo inisiatif nana itu. Mana sih? Dah mana bahaya no? Hingga flood effect pro, jepro tu jodoh ini nak tu lama itu mah zara orang tu bahaya ni kau tahu mana? Apa dah ini yang jeng bo kaisa koksak thumna ni belai kalau costo jeng saya jeng bo yak cuk ya hai na bagai jeng lukurok ni jauh tadi coba so nawi si jeng omo step na lai mani ba pan ni samung si ba jauh tadi no boni samai dong pergi boni kiri hai ke ini ne costo ini ke omo hai ke jora jeng kali ini maka ke especially orang jaga jeng no volunteer flight orang lain orang hambai maya pada orang koksa maya musa maya ke bor orang jaga cost khai teman di bangkai sini tiada maya orang youth society bor no bisa ya bor khara bor jeng appreciate kali ini hambai ke jeng amsa bui hai ke terkebang mata orang mana ya apa nanti yak cukte tak termasuk di jora okay belai masih kesang tong di jora awak kompol Aisyah baik kesang ko ke double kompol pana ini kan saya pana sini dah sini berhati asal buih ke kok kaham kok tu sana nengza ya an je nengza zaman ni nalar ni bus kanggo just bekak war by jeng yak hari tong nengza o ke jadi sana bukisah jeng yak khoro boy jadi dah maring dah boy yak khoro boy jeng appreciate kali ni Omo borong ni bagi na sigor na sa pangyan pini ke kok tulisin lo lagi ya ke tabok kombol bag mani bukat pe jeng thalai sile. Hello guys, Dr. Kumida Faka, I'm Manik the Burma. Norok Naitungu Yamrock Network Channel. Kai kapon taku te bukshom nono bai belekna kok toma kaham. Tomungno norok videography, photoshoot, birthday. Tai ini wedding rogo video khane bagai cameraman nang tong tai camera nang tong tai nor contact khai mano non screen rizak yamar production ni contact number kendo jothon koi nai nor o channel kring di tai noni muchung mani video khane bagai photoshoot khane bagai contact khane bagai thanks so much kulka
Yamrok Trust all Tripura artists tay TSF ni bising tay Omorpur Tinggoria kamiwo Sengri kutung eba blanket bakna ni bagi seng phailajak iko chotto iko local ni chini takhogrok bo tongoro seng jotto tabuk nugui tongo iko naidi isa khatung khaja khlaioi prakhas rangai sengbai baksa sengno chubana phaimani iko agulini phaimani phungni simi lenglajak iko TSF ni Susmita Daborma binin kami hingkai Bisramganj amsaini tebo nuknai sini Jadu Kolijar Sapkereng Onil Daborma Sadhana Riang Noni Gopal Usad Daborma tai Malkung Bisingo Tongo Sorgosri tai Rumi Murasing tai Parmita Riang Norok sabono tamo sanamosong abase sadi Ini nasi de teitori nok tamong tilombai nok baik Artists and TSF. Tengah mereka, normal menunggu berkat terjangka, enggak sini jodoh sini dibahas sini kau baru samai kereng dok, bawa ini orang pakai pakai, ini terus sabi ya hai pano, normal gay malanya ni ini pakai, normal mukna sini resap kereng buku parmi dari yang asli tongkar. Tapi yang lo kamera khai tu mesin tak kembali, bawa sukses. Ayang tei kharoksa kisah kupur tumzak bawa hanggang kai Rumi Murasing asuksa hanggai tiari madam youth society borong ni adong songroma bang koyo yang asuk kaya asukan bagai sini yang asuk kaya tongko yang asukan bagai Hingkai sing tabuk sini pantano bus kanggo sekang bitelang aku bitang nasi wano. Hingkai tabuk sini bus kanggo kok saya kenal wano. Ini orang Thai shop mani baik shop aja. Setam ni bagi aja. Kok di sana raga na? Yamrok Trust Me founder. Borang menang saat shop itu mati. Borang menang wajar na ya. Kaham jotono ini kamlai am sayo kamlai nak mo kamlai am sayo kaya lama himpro senot idol lai sini onukung ni sini takok sunile sen kok tui sen kan ani sakbai thang tai sini je paine rok ni akab laikai khakamja tauni bagi ke sempini je sokpai mani abo pok thisa bai sini hamjak ma tongmani bagi se sempini noromaro sokpai sengkhanaka Tripura ganangai kebang ma jaga pilomkha tini ajarao seng norome aro seng phaimania lam kasa wansogi phaikai sini bakha sini tongphano sini yaksuk yang ni nak payu. Yaksuk yang ni bagai sengaja orang seng payah mania. Siapa?
Ajorani kokthai rokno wansugui sihoroi news rogo paper rogo nogoi sini bakha belai ke khakamani phayu tangai hingke seng jottono boma bosan seng kebui ang tongkha yang sotor pasingo norok tongkha mor pasingo haibano kusuk saka tongnai seng tini chongkha norok bai malainya ni bagai tei khatong khajak laiai norok jora kebangma nasingai tongmani aboni bagai si belai ke seng khatong khaja ma tongo tini norok no ri kutong je bakna phaimani obo bahai ke bakna ni phaikya seng boroni mankha a kok rokna seng tini ke salainai aboni logi ang belai ke hambai mari wo all tripura artist tripura hani jottor sap kereng masa kereng jotto phainai tai abono karai tsf kabangma boroni samki oi seng tini orok phaija te yam rok casting en orok na hamjak ma si baya par lam kesal phano sini bakha jesa kono sabun seng norok be malainya ini tini o jorao seng no sini takhu bukhu rok gesap nai rok o jora angkai borok ni season mai boroi mai rana ni jora hai o jora o borok koksa kok nai bisani bagi borok aji oi narak mani jora tiba o jora no borok ani takho ani bukhu ani ama babu rok ni bagai sentini tangi malaya nang nai borok thai abani bagai phaide sen pal khasen borok ni borok yapa parwana जो खाइबे नि बांगै फाइबे नि बांगै बेलाय के बरनो खाग संग मते हामबाय माया फेर एके तबक जों सुबासु रवानी फाइमानि मानैनो जों तब हियाली माहसदि बनो चिनि मानै डिस्ट्रिब्युट खाइनि दिगे थांनायसिनाय Mokai tu tin goria, oponi se sekang komlai o habi felekha, arobo je chukti, Yamro Trust, All Tripura Artists Association, tai TSFD bakhakti, sal kisah sekang, eba talsa talne sekang, jeng Twitter mani derawo klaijak chini borok no kisasu cobai da mano hne chaitok lai no hayapri rom lai mani
tiri oro chiri Yamrok Trust ni founder Baram Gerang Macang Subi Debor Masar aing beskanggono ajubi tonggo sago kisah sini murunan bagi koi deh tai berudana o ajubi tonggo chiri Risapna botol dokni ini harap sebalai nak keringku risapna kering buku sadhana dia bono bubi sini murunan bagi koboknya gana ono asuksa TSF ni adongse Baram Gerang je Susmita Deborma bono bokoi deh ini sini murunan bagi te khoroksa gana o tongo chiri takhu risapna keringku takhu Nani Gopal Deborma Karena itu bos kanggo lai tongo ciri takruk manik Deborma risap naik kiri. Tei ciri yango tongo ciri takruk Oni Deborma. Bo jadu kuni jani belai kino risap mengkerungku. Khoroksa do lap sagani jora kiri. Abri bagi angkisa short ke sawi tongo. Aing te khoroksa basa jak tongo ciri TSF ni te khoroksa adong. Asas small shop. Mo hai khe chen kabang ma tongo te borok sok paya ko chiri bus kanggo tongo chiri resap mungkering kuk tabuk ni omol ni dukuk lumi murashi dukuk lu mura kisa siri murani pakai koi nai te logi wo kom nai ni chiri kabang ma chungno chubana ni faidai ajagani takuk songno bo bale bale khana hambai te logi wo norok oro tin goriari chiri amarok babarok Tiari Mairang Youth Society ni joto adong songno bo belai da hambai chungna asuk chara tun phaikha tei borok chungna tui tul nai tei yang ni amchai di tin guri amchai ni joto amarok babarok rang sakni takhu bukhu norok Baram Gerang juksok norok joto no belai kheno hambai jora belai kheno khosor jak abri bagi kolok kuk jeng kok salai mangla haifano kisasa samani bisingti phano chini hamjak mungno norok bekha kuar bai yasak jadi tamni humale khoroksa borokno dini thakchuk jak khlaiye chubanani abuni chini asuk yak kolok kri abri bagi chungje pariti je mansak chung chaitok laikha chini hamjak mungno chini hamjak ya pharmani norok yasak jadi tei sabrum no chung kaham khe tonglai man lai thu khoroksa chubai man lai thu abunu chung wan suk lai de chini phaidai chini charai ketal dokno sikla sikli dokno kok kaham wan suk mu kaham thirang kaham te phaidai halo chung mohai kabang ma dera mungo klai phano chung ajagani yakni kate man na te abu hai ki chung chini pakhano snami tisana di nangnai abu chung okraro tongnai rok je guardian tongnai rok yakheba je chakra rok abu chini charai rok no phurungi tisana di nangnai chung rangri gri chana mai gri nok nukhung gri abu baiya chini bukhasi gra ngna di nangnai chung kisi saphano chawano abu no chung bagai chalayare kisi saphano chung tongthokmu share khai nalayano aba baglayano abu no chini bosongni aba chini to pharokni naharmu ungnani uthun norok jotono belai kheno hambai te norok bithani kaisa koimong chini ok isasa chuba manino norok kha kupurbai yasakdi te Yamrok Trust All Tripura Artists Association te TSF ingi norok no je yapharmani abu norok ni thani te chini khau mukumu ingi tongroknani uthun norok jotono belai kheno reja khulumu yaphari te jotono hambai yaphari kisasa kok samani orono mathaksini tabuk na jeng chini ri kutung baglainani phasingo thangnai yangni adong je chungno chubanai ro te ojagao tongsoknai tin goriani joto chini adong sokno koinai borokno chungno chubanani bagai te borokni bumuni list no rukido tinini ori kutung bagsaknai borokno koinai yango phaidani bagai please jotono hambai kami tin gori apala koro je flatung pro norok tam boma hai problem rong laikya जों गोबां प्रब्लेम हा
tui asake toi phaiga sa lip ke phaiga sung bal sumar bia tuma khainai sung sa sarung ma jo toni je no bai ka sung oro ja je ta bu to oro to ni brai to bewak bai jang ma jo toni ni sung school go ma tong mai kha 20 din ka mai kha Enggak tahu sejauh itu government ini kayak kuno help program mana tanpa mau help program. Government ni thek je mai ta jung sorona ti tong mai pro ma lai ge gam saro ma lai ge sa jang mai ma lai ge ko hai ta government ni bai te wa ni sa jang mai nung Enggak nok baik zaman ini nok rok tangi dari tiga. nok bai jang man ge sung ta jora nok na ya ko ha kun je government ni hoi te khama wa ni sung 20,000 lang le haro ja lai le ha se bo ni ba dai te mung sa sung kus kri khata 20,000 le sung haro ja lang ha government ni hoi te ge bo dai te ya ko ta Besok family rok na besok. Oma hai dukul durdo sahau kelai ni. Cuma family ke sung oro joto ni school tin gore high school na tongai thela ke soroma ti ke tongai je para boro ro help khai kha je para ro khaila ha je school ni boro ro khai wi no suba ro khai thela ke ha ke dal ki sori ro sa bi ha ke no ki sa ke se ke pla ke to man no oro ja ke na jeng ki phile thang thela school sarai ro ko re wa ni na ge belai na hambai jengno jara rawani bagai jeng to salo phai ni kong tong mani ne haba ne ihi jora jotoni ne kese ba hai ke ne yang gei kise leri thang ha hani pila no no na kar sano jeng kise le ke samai mani bagai hai ba no jengno norong amse ke bukha kwar bai hamjang gei le ke samai phano ihi asa bor kawang mai khara mani belai ke bukha khatha thung Kisah joto palbak sekiya pakhoro boi sekiya baka serang ita lagi orang joto. Baik. Omo poila kita cycle sebenarnya. Omo nanti inisiatif nana ingin sini sehari nebus kanggo game ratu ijak. Bo ni bagai sih sok phelai godo. Bo sih orang jaga ni. Omo decision nana ita. Mana sih? Dah manik bahai no. Ingin flood effect pro, je pro tui joto ni nok tui lomoi tongma zara on je bahai ni kong tongma ni. Apa ne ihi yang jeng bo kaisa khoksa thumna ni belai kan kosto jeng sai jeng bo yak chok ya hai ne bagai jeng lokurok ni jot ni chuba su nawi si jeng omo step na lai mani ba pal ni samong si ba jot ni no boni somai to proke boni gere boni korhe kun boni gere ha ke ni ne kosto mosto ini ke omo ha ke jora jeng kari wi mantha ke especially or jaga wa jengno volunteer khai tong nai rono hambai maya for orang orang khoksa maya musa maya ke bor orang jaga kosto khai tong mani bang ke sini tiari mai ran borong youth society bor no bong isha ya ko khoro boi jeng appreciate khai ne hambai ke jeng amse boi ha ka kabang ma to ro ma jaya ha no je yak chukte ka to masini jora okay belai masih kesang tong mani jora wa kombol aisa bai kesang tong kesang ko ke double kombol phane ite kang saya phane sinai ta se ni thakte ase bui hai ke kok kaham kok ko to sana ja ya an je engza zamani na ni bus kanggo just bekhak war bai jeng yak mari tong na jao ke jini sarno bo kisa jeng yak khoro bai jini ta maning do bai yak khoro bai jing appreciate khai nei Omong borong ni bagi na sigor dalam satu yang ini, ke kok kebisin lo lagi ya, tabuk kombol bag mengi bekat di jentah lagi ni. Hello guys, luton kumida faka, ang Manik de Burma, norok naitungu Yamrock Network channel, kai kapon taku te bukshom nono bai belekna kok tumakam, tomungno norok videography, photoshoot, birthday. Tai ini wedding rogo video khana bagai cameraman nang to asa camera nang to kai nor contact khai mano non screen jak Yamar production ni contact number kai nor joton koi nai nor o channel kring di tai noni muchung mani video khana bagai photoshoot khana bagai contact khai bagai thanks so much kulka
Yamrok Trust all Tripura artists tay TSF ni bising tay Omorpur Tingoria kamio Sengri kutung eba blanket bakna ni bagi seng phailajak iko chotto